Tin abiloko i kom gipii ki labongo. Pol kare dano mito niang gipii ki labongo gupokke nining? Gipii ki labongo gupokke ki kwene? Gipii ki labongo Gipii obedo latin kwene? Labongo obedo latin kwene? Won labongo anga? Won gipii anga? Min gipii anga? Kwargi kono? Pien dano giwaco ni, Owiny podo kono anga? Olum kono anga? Gipiti kono anga? Ci ada tyen amiti atit lok kom gipii ki labongo. Ada cul luwota. I kare ma yam con, ma yam con, i mwaka macon, ma Acholi pud a ki Sudan gibino i lobo man me Uganda onyo i ngom man, ngom pa Acholi ma kilwongo ni Gulu-ni, gipir minne oa i dog ot koc. Mingi pii oa i dog ot koc. Koc kono obedo laco acel, ento onywalo lutinone aryo, onywalo latogo gin ni Daja. Kare ma koc oto, oweko Daja gin ki latogo ki tim mukene kaki ma tye i kingi calo guna. Guna onongo tye laco acel ma kilwongo ni Otikori ki jone ma lutinne, Otikori, Punok, Dolo ki ki Lukumu ki ki Tuda. Meno jo ma tye i tim pa latogogi, tim me koc. Jo-nu oa ki latuku gin ki Daja gua ki i te got Goma, got ma tye i Payera kany Goma. Gumol ki kany gucito piny i got Omer, ka ma kombeddi Madavani gitye ka mito cako puro iye tyang ca. En aye yang con latuku gin ominne Daja gubedo kunnu, gutelo wi dano gucito bedo kwedgi kunnu. Ma Toro oa ki i dog ot pa Tiko ocito joining gin kunnu. Toro oa i dog ot pa pa Tiko ka ojoining latukugi. ci ocito piny ki joni. Ma kare ma en cito kunnu, duny bene onongo tye i kingi ma guwoto kacel, pa duny ki jo pa romo bene onongo tye i kingi ma guwoto kacel. Ci ada ma joni tye omer. Mingi pii ma kilwongo ni Nyilak en aye onywalo labongo gin ki gipii ka givalo. Dako-ni okwongo nywalo labongo aye latin kayo, ka onywalo givalo, ka onywalo gipii, gipii obedo latin cogo ma tin onya i lunam-mi. Kec kom omako Gifalo, Gifalo onyuto ni obedo peke matir oweko nyinge bene peke wa i cawa-ni. A Kare ma jo-ni obedo me wod lamogi ma kilwongo nyinge ni Owiny Podo wod lamogi ma a i dog ot pa Gak, pa Umo ki pa Bej. Bino cuno en wod lamogi enoni ma nyinge kilwongo ni Owiny Podo-ni bino cuno nyilak i kem pa koc i omer cuno nyilak nywal ki nyilak litino kare ma onywalo ki nyilak litino Owiny Podo ma wod lamogi-ni En onywalo Gifalo gin ki Gipir. Labongo wonne dok obedo pa lwor ma kilwongo ni Ocak. I kare ma koc tye piny i Omer, Wed Bunyoro ma kilwongo ni Ocak obedo ka yenyo lim, obedo ka lubo kor lyec pien yam macon dano dwaro lyec, lak lyec aye kicato en aye kinongo iye lim. En aye bene muni giwilo nyo bene kinyomo kwede kitimo ki jami mapol ma kinongo ki i cene. Cene ma yam con ko Acholi lwongo ni rubia, kilwongo ni rubia ci kare ma ocak woto lubo kor lyec cito wa omer ocako o piny kunu ci ocaki ocito onongo kem pa lukoc ogony kunnu ocako donyo i gurup eni kene. Dano ma yam acon obedo calo lee, cwinygi tek, tekke ngat mo keken ma dong onongo tong cwinye bedo tek adada, woto kit mo keken pe paro pien wot bene kiwoto ludok, wot bene dano bedo ludok, lee bene pe lworo ngat ma tye ludok bene pe yelo lee tim. Ci ada ocako cito donyo i kem ma tye i omer, ma ocako donyo i kem ma tye i omer, ocak ki jolo cak, cak ocako bedo maber i kem kenyo. I ngeye ocako cito neno nyakony mo ma oye wange, nyako-ni eno-ni wonne kilwongo ni Gipiti. Nyako-ni nyinge Nyilak, nyap pa Gipiti me koc. Gipiti wonne kilwongo ni Olum. En aye oweko i coc ma dano obedo ka coyone con, kitito ni Olum-mi mono anga? Gipiti ni mono anga? Owiny poto-ni mono anga? Ci anongo ni tyene omyero apok wange bene, apok wange dano onge ni gipiti en aye onywalo nyare ma kilwongo ni Nyilak. Ka Nyilak owiny poto ocak obino ocuno Nyilak, Nyilak ogamo ic pa labongo won gipiti kilwongo ni Olum. Kare ma Nyilak gamo ic pa labongo Nyilak odwoko lok ki cware ni, A, an to ba, kadi abedo atye marac. Cako gamo ni, Itye marac nining? Wai an i cawa-ni anongo papatta tye, ee, an nen calo iya tye. Ni ada? Ni ee. Ocak dok cako lwodo lok, cako tamo ni, Ee, an jo, dano kany guneko ki tyen lok-ki, pingo ayac ki lamegigi? Kibineko. Ci ada ocak cako ciko nyilak, waco ki nyilak ni, An pe abibedo kany, pien ka awaco abed kany, jo-ni omegini guneka, lukoco guneka, pien i cawa-ni an ayaco kwedi. Ci dong gin ma myero atim, an abidoko gangwa. Dong an abititti ka in inywalo latin, myero itit ki latin kwene ka ma gangwa tye iye. An ilubo nam, cak nenone ki area mo me ka icito i dog nam, waci ilubo nam keken area gangwa namme area ne dong kilwongo ni nam Karuma. Ci ibino inongo ka ka ma nongo lee ngolo ki lee ngolo pii ki iye, inongo kor kor lyec, kor jubi, kor lee matino tino ni weng gicoro ngolo ki akenyo. Ma area ne yang acon i Acholi kilwongo ni wang jaar. Wa i cawa ni Acholi luwota wa wun dano me Uganda, nam Karuma ni ki tung piny Tye ka ma kingolo ki tyen ma o i pyer keken. Aryane onongo kilwongo ni wang jaar. Yen ma kilwongo ni ojar tye ocung i dog namme, dog namme ki loka tungi dwong ci kilwongo ni wang ojar. Lee wa i cawa-ni gingolo pe kulu kenyo ki tyengi ma bed jo macon yam wok ki kenyo ka gicito Bunyoro. Ada, Ma dong Kitito lok ki nyilak kumeno, ocako dok mere otugi munyoro. Nyilak iye odongo onywalo latinne. Latinni kicako nyinge ni Labongo. Te lokke ni labongo wonne. Latinni kinywalo tye labongo wonne. Nying man ni Labongo-ni nongo ngat mo ma tye labongo wonne nyo labongo gimone. Ento giwaco latinni nyinge Labongo, nyilak tye labongo cware. Kicako nying Labongo kumeno ci i ngeye ma dong latin oteggo, nyilak ogengo latin wod lamogi ma kilwongo ni owiny poto donyo i cuna. Nyilak ye pien ocak dong pe. Nyilak gamo ic kinywalo kinywalo gifalo. Kare ma kinywalo gifalo, gifalo woto tekki ocak dok medo ic kinywalo gipii gine owiny poto dok keto ic kinywalo gipii. Ma owiny poto wod lamogi-ni onywal ki nya koc ma kilwongo ni nyilak litino aryo ma co weng. Nyilak onywalo awobe angwen labongo nyako mo, ogak ki lutino angwen. Ento i ot pa dako-ni, tango obedo ka nen con, tango obedo ka nen i dog ot pa dako-ni, ma en aye tangone bene ocako kelo wa lyec. Ka oweko lyec ocito ki tong, tin tong olokke odwogo lok madit i Acholi ki lunam ki pa Lwo. Tango obedo tye i ot pa dako-ni. Aya, gin ma oweko tango obedo tye madit pien won nyilak, won nyilak ma kilwongo ni Gipiti, pien omyero agony maleng wun Acholi luwote wa Langi wa Kaki weng ma yam obino i Uganda con, wuniang. Nyilak tango otimme i kom i ode pienne won nyilak ma kilwongo ni Gipiti ocito i dwar. Kit ma dano cito i dwar-ni, gua kume, gubedo ka wot dwar ci gicito i te got Kilak. Pien yam macon, base pa dano, dano tiko bedo ka ma got tye, ka ma got tye, ka ma got tye keken. Dano pe bedo i te yen ata, dano pe bedo i ngom ata, pe kinongowu. Kineno ni got ca-ni, ka ineno got ca ocung ca-ni, eyo, ka got enoni en ocik atir, calo labolle ka igudo kany ineno mogo got opidi, iwaci got opidi ca-ni ma tye i kalang-ngi, cik atir, ibicinongo dano kunu. Meno aye ryeko pa jo macon ma gioketo. Pe kibedo ata, dano cito i te got, cito i te got aye kibedo, got odongo malo, got nyutte ka mabor ma dano neno. Kadi ineno got mo ma tye lapirip, kimoko lokke wawoto kadi cabit adek, wacito i te got moni ma wiye nen lapirip ca, wabicinongo kaki mukene kunu. Pe dong i kakaka mo obino ki woro ci kijolo ki lweny, pe gitimo ka meno. Acwelno tye kaka maryek mada. Wun ka wubino ka joining jo me te got moni, wuweko pi bul tek. Iwinyo kilwongo ni bul Rwot, Rwot loya ki bul, pien onongo tek ki Rwot nyo tek ki latela madit omyero obed ki bulle. Bulle te lokke ni ka gibicito ka donyo i te got moni, kidongo bul matek. Kidongo bul matek kun kiwo, kidongo bul giwo, ci jo me te got-te wacci, Wele odonyo. Ka wele odonyo, wajologi. Ka ineno, ka ineno twon co ma inongo laker nyo rwot moni ma tye loyo ka kenyo-ni, nongo tye laco mo madit ma kore ongang ma nongo kero tye i kome, ma nongo odongo lamal ma bade ka ineno anena nongo dit adada. Ka a malo ki jone kore ni ngau, ni ngau me cito ka jolo wele ca. Gicito kineno ka en tye ka bino, nongo dano tye ka dongo cing ki pwoc ki bul gitye ka dongone. En bino donyo i gurup eni waco, apwoyowu matek, apwoyo wun kono aa kwe, wan aa ka manyen. Eh, ka karibu wunu, kicako jologi. En cako dok ki joni kacel i gange. Yam macon, kaka-ni enoni cako bedo kunnu. Ka kaka-ni eno obedo kunnu, eh, ka jo ma dong deg ni dok gimedde ki wot, waco aa, wan dong wamito wabed wun acel. Ci kaka-ni cut. Ci odoko jo pa Rwot moni ma gubino donyo iye-ni. Ma labolle, i kaka kany, kit owinyo ni an akwano kaki koc kit ma gubino gudonyo kwede. Gidonyo kumeno, gicito i te got ka ginongo jo moni tye kunu. A Labolle, jo ma gubedo ka donyo bot ayira, jo ma gubedo ka donyo bot atiko, jo ma obedo ka donyo bot abona nyo bot aco, kibedo ka timone kumeno. Ki bot abora, Abora en aye onyayo kaka labora-ni. Jo ma yam con macalo girwodi gidonyo i cinggi ka meno. Ci ada, ka dong owiny poto onywalo ki tinne eno-ni, lutino dong odongo i cing kwarogi. Ma lutino odongo i cing kwarogi, kwarogi cito ni ka dwar, got ki lak cito mayo gipiteo ki i kin dano donyo ni rwat kunnu. Ma wa ceng tin, won kwaro gi pi munywalo minne, got oti got ki lak makwo.